Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kagulangan. Sararok kita sa sagong pagbaklay, anenterong albay kapos kita magkopya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay ang enterong
Diyos marhay na hapon sa inugabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung makuman importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po ang gabos sa pagpamigbi kan oratio at perata. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Spirito Santo. Amen. Pamigbi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin mo niya na mamataan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakulas na nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga paglugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Salvadora, Oshana family, Mendoza family, Sylvia Bragais Lang family, Warren Mantes. Thanksgiving for Clarkson Jeepney, offered by Mr. Clarkson de las Alas. Thanksgiving offered by Kent and Zarina Cantal, Malu Broncano, Ryan Altavano and family, Asin Canyo family. Special intention for birthday blessing for Felicito Moran, offered by Jude, Shell, and Nicole. Special intention offered by Mendoza family. For successful surgery of Ed Mendoza on September 4, offered by Mendoza family. For successful medical procedure for Josue Camba Jr. on September 16, offered by Mendoza family. For good health of Clarito Belardo, offered by Magdalena Belardo. To pass the exam of Dr. Catlea Faye Brutas and Dr. Mark Villanueva, offered by Bicol Regional Hospital and Medical Center Department of Pediatrics. For healing and fast recovery of my father, Leopoldo Flores Jr., offered by Christy Flores. For fast healing and
recovery of Leopoldo Flores Jr., offered by Novelin Flores Sango, and for fast healing and fast recovery of Warren Mantes, offered by Warren Mantes. Para sa kapangaloan ka mga minasunod na kalag, Pedro Asin Simeona, dulot kan Bilaro family. Efren, dulot ni Eva Flores and family. Para kina Angel, Ricarda, Efren, Eduardo, Herminia, Anita, Alfonso, and Teresa, and Homer, offered by Mendoza family. Para kay Maria Jocelyn by Claire Ireso, King Longasa, and Kate Tuwagnon. Para kay Maria Lourdes, offered by Jessel Joy de la Cruz. Para kay Alex Asingina, dulot ni na Kent and Zarina Cantal. Para kina Consuelo and Macario, dulot kan Boroncano family. Para kina Jose Sr. and Nelly, dulot ni Joe, Donna Bausing and family. Para kay Estelita, dulot kan Mendones family. Para kay Julius, dulot ni Charito Cordia and family. Para kay Ricardo Asin sa Gabos na Kalag, dulot ni Ryan Altavano and family. Para kay Ronald Joseph, dulot kan Canyo family. Para kina Lydia, Eduardo, Antonio, Moises Asin Rosalina, dulot kan Sadile family. Para kina Maria, Salvacion, Margarita, Pedro, Jose, Juan, Julian, Asin Anastasia, dulot ni Eleanor Balabis. Asin para kay Maria Correa, Asin Domingo, dulot kan Bea family.
Sa liwat, Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang. Ngunyan Domingo, kan ika-22 sa semana kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa imong spiritu. Mga tugang inaantisiparanta ang selebrasyon para sa aga, 22nd Sunday within the ordinary season. Asinan mga babasahon sa Domingong ini, inaapudan kita sa kapakumbabaan. Si Jesus iyo ang modelo nin pagpapakumbaba. Asin minatukaw kita sa lamesa, kaiba niya, tanganing magdangog sa iya, asin makaarog sa iya. Punantaan sa tong selebrasyon, sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayon ta ang Diyos. Pamurawayan sa Diyos ay nasa, asin sa larangan, sa mga taong marayan mo. Inumawitan, inumawitan, sinasabawi, pinapamurawayin.
mamibi kita. O Dios nin mga kabagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarhay, italanhok mo sa samong mga daghan, ang pagkamuot sa imong ngaran, asin warasan na sa pag-uswag sa kabanalan, ang mga marhay na bagay, samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli ki Jesu-Kristo, ang kagurangnan niya mo, sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An kapakumbabaan, urog na kinawiwilihan nin kagurangnan, huli ka ini, lugod maginyatong panalmingan, ang Diyos no nagawi na ini. An kapakumbagbaan, minasadol sa lambang saro, na magtingkalag sa Diyos, kun mayo ini, mayo manin halaga, an anuman na ginigibon niyato sa kinabana ini, sa mata nin tawo, asin urugman sa mata nin Diyos. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. Aki ko, magpakumbaba ka sa gabos mong gibo, asin urog pang mauugma ang mga tawo, huli ka iyan, kisa sa mga regalo. Mantang nag-uurog an sa imong kadakulaan, dapat mag-urog man an sa imong kapakumbabaan. Dangan mawiwilihan ka nin kagurangnan. Dai ka maghinguwang masabutan ang mga bagay na labi kadipisil para sa imo. Ni magsiyasat kaidtong dai nasasakupan kan sa imong pakasabot. Ang mga madunong na tawo, makakanuod sa mga kasabihan, saka mga parabola. Minahinanyog sinda nin marhay, huli tabuot nindang makanuod. An pagtao sa mga dukha, nakakabayad nin kasalan, siring na sinisibo kan tubig ang nakakarabang kalayo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, huli kang karahayan mo, nag-andam ka nin harong para sa dukha. Mag-awit sa Diyos, mag-awit nin pag-umaw sa iyang ngaran. Andamon andalan para sa mga naglulunad sa mga panganuron, kagurangnan an sa iyang ngaran, mag-ugma sa iyang atubang. Ama, nin mga mayong ama, asin para surog nin mga balo, siring kaiyan ang Diyos sa iyang banal na templo. Ang mga mamundo, tinatawan niya nin harong na eerokan. Ang mga bilanggo, pinapanginutan niya paluwas pasiring sa kauswagan. O Diyos, pinauran mo nin makusog, asin pinauswag mo an sa imong naaalang na daga.
Duman, itinugdo kang sa imong banwaan an sa indang harong. Sa imong karahayan, pinakakan mo an mga daing sukat. O Diyos, tulikan karayan mo, nakandang kaninarong para sa duka. O Diyos, tulikan karayan mo, nakandam kaninarong para sa duka. Ipinapahayag sa babasahon na daina ang tawo madulok sa bulod na nadudutaan, na ang tawo nagdudulok na sa bulod nin Sion, ang banal na syudad kan buhay na Dios. Iyo ini ang langit no nakatiripunan sa hampang kan kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, arog kan mga Israelita, di kamo nagdulok sa sarong bulod na nadututaan sa bukid nin Sinai na may naglalaad na kalayo. May kadikloman, may dampog, may bagyo, may tanog nin trumpeta, saka may sarong tingog. Kan madangog kan mga tawo ang tingog, nakimaherak sindang daina padangugon kaiyan. Kundi nagdolok kamo sa bukid nin Sion, asin sa syudad kan buhay na Dios. Ang langit nun na Jerusalem, na may dai mabilang na mga anghel na maugmang nagtitiripon. Nagdolok kamo sa katiripunan kan mga panganay nin Dios, na ang mga ngaran na susurat sa langit. Nagdolok kamo sa Dios, na iyo ang hukom kan gabos na tawo. Nagdulok man kamo sa mga espiritu, kan mga matanos na tawong naging banal. Nagdulok kamo kay Jesus, na iyo ang tagapagultanan kan baagong tipan, asin sa iwinirik na dugo, na igwang mas marahay na mga panuga, kesa panuga kan dugo ni Abel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw na Sabath, nagkakan si Jesus sa harong nin sarong lider na kaayon kan mga Fariseyo. Duman, pinagmasdan siya kan mga tawo. Namasdan man ni Jesus na pinipili kan ibang mga bisita ang mga pinakamarhay na tukawan. Kaya nag-usipon siya nin sarong parabola. Sabi niya, kung alukon ka sa kinasal, dai ka magtukaw sa pinakamarhay na tukawan. Tatibaad, may inimbitaran ang kagharong na urog kisa sa imo. Dangan ang nag-alok sa indong duwa, madulok asin masabi, itao mo sa iya ang tukawan. Masusupog ka, tamatukaw ka sa pinakamenos na lugar. Kaya, kung alukon ka, tumukaw ka sa pinakamenos na lugar, tanganin kung dulukon ka kan nag-alok sa imo, sasabihan ka, katuod, madya sa mas marhay na tukawan. Dakulang unra mo ini sa atubangan kan gabos na bisita. Hulitaan si Isay man na nagpapalangkaw,
ibababa. Ang sisay man na nagpapakumbaba, ilalangkaw. Dangan nagsabi man si Jesus sa kagharong na nag-alok sa iya, kung magbabangkete ka, dai ka mag-alok kan mga katuod mo o mga tugang mo o mga kadugo mo o mga kataid mong mayayaman. Huli ta aalokon ka maninda, kaya mababalusan ka. Kung mabangkete ka, alokon mo ang mga dukha, ang may mga kaninan. Bibindisyonan ka, huli ta da isinda makakabalus sa imo. Babalusan ka ning Diyos sa pagkabuhay liwat kan mga matanos. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sisay po sa Indo ang mahilig magkakan. Garo pakatapos po kaini, mapamanggi po kamo ang iba makaon sa luwas. Pirang bisis po kamo magkaon sa sarong aldaw. Pirang mirindalan. May midnight snack pa, Ang sa tong kagurangnan na si Yesu Kristo, mahilig pong makikakan. Jesus, when we read about His life in the Gospels, He enjoyed eating with others. Maray kumakan, mahilig makikakan. Sige niya pong bisita sa mga harong, tagusto niya makihampang, makiistorya, makibabad sa tunay na kamugtakan kan mga tao sa palibot niya. Asinan kagayunan po kan pakikisalamuha kan kagurangnan, dahil po siya namimili kung sisay sanaan iibahan. Hindi siya choosy. Pag makikikaon ang kagurangnan, bako sana sa mga kamidbid niya, mga amigo niya, kundi pati sa mga dain niya pa kamidbid, day pagayong namimidbidan, pati nga ni ang mga tawong rejected by society, mga tawong habong sabayan kan ibang tao, sinasabayan ni Jesus. He is universal. He is open to all. Magayon po ining ladawan, whenever we think of Jesus sitting at table with others, ang Diyos na hadi kan universo, nakikitukaw sa ordinaryong tao. An apud po digdi kan mga nag-aadal kan Biblia, meal ministry. This is the meal ministry of Jesus. Ang Diyos na nanitawo, nakikitukaw, asin ang paglingkod niya, pinapaagi niya sa karakanan. Ang Diyos na nanitawo, tunay na nakikisumaro sa satuya. Dahil, ang buot na makipagmidbidan, ang buot na makipagrelasyon, nakikitukaw sa lamesa. Bakong arog po kita kaiyan, when we want to know someone better, we invite them at table. Kung gusto mong maging amigo, kung muya mong agumon, tinutukaw sa lamesa. Ang pamilya, pag gustong maging hararom ang relasyon kan magurang sa aki sa magurang, iniimbitaran sa lamesa. Sana po ginigibota pa po iyan. Dakul po ang mga pamilyang dain na nagtitiripon sa lamesa. May I ask you, please invite your families, your children, to sit at table. Pag makarakan, igilid ang cellphone, palsukon na ang TV, kitaan mahururon. Because when we want to know people and deepen our relationship with them, we sit with them at table. Meal ministry. Paglilingkod sa paaginin, pakikikakan, pagsabay sa lamesa. Takunan sarong tao, bako man importante sa imo, di ba habutang kaibang magkaon? We only eat with people who matter to us. Si Jesus po, pinapaagi ang pagtukdo niya sa pagbisita sa mga harong.
Siring na kita po, dakol kitang nanunodan sa mga magurang ta, mga lolo-lola, whenever we eat with them, arog man po kaiyan si Jesus. Sa Ebanghelyo tapungon niya, nadangog ta, nakikikaon siya sa harong nin sarong Fariseo, and then he tells us two parables. Saro para sa mga nakikikaon, saro na parabola man para sa kagharong na nag-imbitar para sa karakanan. Enot, naobserbaran kan kagurangnan na sa mga bisitang nag-aarabot, nagpapairinutan kung sisay an matukaw sa best seats. Sisay an matukaw sa kabisera, sisay an matukaw sa VIP table. Sabi ni Jesus, kung imbitaran ka mo sa karakanan, dahil magtukaw sa pinakamarhay na tukawan, sa inutan man yan o sa kabisera, tatibaad igwang inimbitaran na mas mahalagang bisita, dangan pahalion ka, masusupgan ka. Imbes kung imbitaran, duman magtukaw sa pinakamenos na lugar, tanganing kung ranihan ka man kan kagharong, dangan palipaton sa mas marhay na lamesa, dakulang onra sa imo sa atubang kan ibang bisita. What is the Lord telling us? This is not just about proper etiquette or social graces. The Lord is not just teaching us about table manners or polite behavior during meals, especially in the homes of other people. Ang tinutukdo niya is about humility, kapakumbabaan. Humility is the mother of all virtues. Pag nakuha mo po ang kapakumbabaan, minasunod na po ang ibang virtues. We could imagine na ang kapakumbabaan po, garo po ini kabayo na may ginuguyod na carriage, kalesa. So iba pong mga bertud, pagkamahihirakon, ining kabuutan, ining pagpapatawad nin kapwa, gabos po iyan nakasakay duman sa likod. Pero ang kabayo, ang nagguguyod kan gabos, is humility. Humility is the foremost virtue of Jesus on the cross. It is the foremost duty of the virtue of the Blessed Virgin Mary. Humility is the mother of virtues. And that is what Jesus is teaching in this episode of the Gospel. Para po sa kinakban, ang tawong nagpapakumbaba, garo maluya. Maluya ang paghilingta sa mga tawong nag-humble kan sa diri ninda. Para sa kinakban, bakong gayong magayon ang humility dahil sinasagwi daa ang kakayahan, tinatago daa ang sadiring abilidad asin talento na ipinaniwala nga ni sa tuya kan Dios. Ang usungon niyan, bako pong pagtago, kundi pagbalangibog, lalo na po sa social media, i-announce ang mga naabot sa buhay, ipahiling sa kapwa ang bago mong naipundar na kung anong gamit. Totoo po, bako pong sala o maraot na ipag-ugmaan kung anong igwa kita. Sabi nga ni kaiyan, kung mamundo ka dahil kan pinost kan ibang tao sa social media, baka inggit ka lang. Hayaan natin sila na mag-post kung anong gusto nilang i-post. Because we are allowed to celebrate our joys, our accomplishments. Pero kung pigla lang kautaan sa tuyang sadiri na minimidbid ang ginikanan kan sa tong blessings, dangan nalilingawan ta na igwang mga tawong nagtitios, salakman po garo iyan. Lalo na kung ifiniflex mo sa kinakban, ang mga bagay na dainindo pinagalan o hinakbasan nindo sa buwis kan tao. Samuya iyan. Ang tawong nagpapakumbaba, minimidbid ang kagtao, kan gabus na igwasya. To be humble is to recognize the giver of all that we have. Igwang mga tao na ang pagmati po ninda, self-made sinda. Halangkaw, ang inabot ko sa buhay, kaya dapat galangan nindo ako. Call me by my title, Reverend Father, Attorney, Engineer, Doctor. Di mo ko pag-apo dun na sir o ma'am, I have a title. You call me by my title. Pinagalan ko ba ya ini? Nagdaplos ba ya ako kan kayamanan ko, kaya importante akong tao?
You let me sit at my VIP seat. Successful ako ngunyan dahil kansadiri kong daplos. Nakakalingaw po garo, na mayo man kitang ikakahampang sa atubang kan Diyos. Ano man po na igwa kita, aram nindo, hali iyan sa Diyos. Isn't everything grace? Bakong tinauman sa nainikan mahal na Diyos, ay takon susukulon po an sa tuyang worthiness, wara po garo digding maninigong biyayaan. But the Lord, in His generosity, continues to give us. Considering, ano po ang tunay na kapakumbabaan? St. Thomas Aquinas defines for us what is humility. Aquinas says, humility is truth. Ang nagpapakumbaba, nagpapakatotoo. Sarong bes, sabi kan sarong tawo, "Uy, masiramon daw ang luto mo." Sabi kan nagluto, "Uy, daiman, tsamba man sana iyan." Ang nagpapakatotoo, ang nagpapakumbaba, masabi, "Salamat po, salamat sa Diyos. Dahil ang talento ko, ang kakayahan ko, hali sa Diyos. Magayon pag ibinabalik sa kagurangnan, ang pagpapasalamat, ang recognition, ang humildad, ang kapakumbabaan, bako po iyan pagsagin-sagin, kundi ang katotoohan." Kaya sa sunod pong may mag-umaw sa imo, magayunon ka daw, guwapo ka daw. Sabihin mo, "Thank you po. Wow. Salamat sa Diyos. Siya ang kagtao kainigabos." Magayon daw ining mga biyaya mo. You are blessed. You are talented. And you say, "Praise God. This comes from God." We give back to God the glory. Siya ang pinaghalian kan gabos. Iyo po ini ang tawong mapakumbaba. Kaput niya ang sadiri niya, midbid niya ang katotoohan, manungod sa sadiri niya, takon bako man talagang totoo, masabi siya, "Bako po ako iyan. Bako po ako ang kagibo ka ini. Hali ini sa Diyos." Kaput kan sadiri, kaput ang sadiri kan tawong nagpapakumbaba. Asinan ikaduwang parabola ni Jesus, duman sa karakanan, bako na pong para sa mga bisita, kundi para sa kagharong na nag-imbitar sa karakanan. Sabi niya, kung mapakaon ka, da isa na mangimbitar kan kapamilya mo o amigo mo o kataid mong mga mayaman. Dahil kung iimbitaran ka man ninda in return, inako mo na ang sa imong balos. Rather, the Lord tells us, kung maimbitar, imbitaran ang mga dukha, ang mga biyadi, ang mga tawong nung ka makakabayad sa imo. Asin an matao sa imo, kan balos, iyo ang Diyos. Ang tawo pong tunay na nagiging matinao sa kapwa, dahil naghahalat nin balos. True generosity does not demand a return. Ang Diyos ang matao kan balos. Kaya kita na mga Bicolano, magayon ang satuyang isinisimbag, Diyos mabalos po. Ang Diyos ang mabalos dahil day ko kayang tapatan ang tinao mo. The Lord will repay you. Iyo po ini ang satuyang pinaghihinguwahan every time that we give to God, to others. Mga tugang, nakikitukaw po kitang ngunyan sa lamesa kan kagurangnan. Every time that we come to Mass, we are sitting at the Lord's table. Asin ang Diyos na orog kadakula, ginigibo manan sa diri niyang presente sa lamesang ini. Kada bes po na matukaw kita sa lamesang ini, madangog kita sa kagharong, hihinguwahon tang isabuhay ang tinataram kan kagharong, isa sa buhay ta ang tinutukdo niya. Sabi niya, magpakumbaba. Sabi niya, magin matinao. At san ining kagharong, aakuon ta sa komunyon, kakakanon ta siya. And the desire is that we may become like Him whom we consume. Hagadon ta sa misang ini na makaarog kita ki Jesus. Mapakumbaba, matinao. Pindog po kita,
asin simbagunta ang tataramon kan Dios sa pagpahayag kan satong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ililubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Dulukon ta ang kagharong, darahon ta sa iyaan sa tong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang mga pamayokan simbahan, padagos na magdusay kan sa indang buhay, sa lubos na paglingkod kay Kristo, asin sa iyang banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing sa matinaong puso, makanood kitang magtalingkas sa mga pansadiring kasibotan, asin magtalubo sa pagmaawot na masabatan si Kristo, na mahuyo asin mapakumbabaan puso, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing magkaigwa kita kan tunay na kapakumbabaan sa satuyang pakikipagkapwa, urog na sa mga dukha, asin sa mga inaapi, asin mamidbidta sa inda si Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga nagahelang sa satuyang komunidad, matabangan niya to sa saidang kahilangan, huli kan satuyang pagmakulog asin pangataman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga tugang niya tong gadan, makisumaro sa kahadian Diyos no na pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Sa silensyo, darahuntaan sa tong mga personal na pangangaipo, asin rumdumunan mga tawong pinangakong ipagpapamikbi. O Diyos, na naglilingkod sa muya sa paagi nin pakitukaw sa lamesa, lugod mamidbidan mi ika, siring na kami namimidbidan mo. Tawan sa muyaan sa muyang pangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Ako on malugot kan kagurangnanan atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinaban niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang banal na pagdulot, danay na magtao sa mo kan nakakaligtas na bendisyon,
Tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu. iitaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak ming ini, bakusan ang makamati kami arualdaw kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan espiritu na ibinangon mo ki Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapapasamuman ang misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya, kaiba kan gabos na anghel, naguumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa iyang mga disipulo na anasabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero.
Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, modelo nin kapakumbabaan. Kaiba kan gabos na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa kapakumbabaan, mamibi kita sa Diyos Ama. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spirito, bilang magkairibahan sa lamesang ini,
magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, an kagharong, an lamesa, an kakanon. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, as sinasakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
naluhod po para sa pamibi isaw beleyo. Amang langit nun, an pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, Seso Kristo sa muyang tugang, asin an kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na napaghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa kudpaman. An biyaya kanobileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, asin siring sa biyaya magpalakop sa bilog na kilaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos, sa imo sa muyang Dios, banal sa paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog kita, mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan tinapay na langit nun, digdi sa lamesa, nag-aarang, naparigunon ang samong mga puso, kaining kakanon nin pagkamuot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo, asin sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niyato sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,399 pesos and 25 centavos. Ang ambag niyato sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 3,085 pesos and 5 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,124 pesos and 5 centavos para po ini sa tada. Siring man ka nakaaging Biyernes, nagpuo na po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Sagod po ini sa Agosto 30, sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa kafiestahan sa Agosto 31, ang prosesyon gigibuhon pagkatapos nin alas 4:30 misa sa pagkahapon. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad. Ang mga kapadean asin seminarista sa Diocese nin Legazpi magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa mga maot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Siring man ang nakolekta niya to ngunya na bulan nin Agosto, hali sa tada canisters, igwang total na 20,387 pesos and 50 centavos. So mga nagbalik ang sa indang canisters, pwede na pong kuwaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Setyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 2,700 pesos, 5 tig 1,000 pesos, 900 pesos, 2 tig 500 pesos, 400 pesos, asin 300 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Diyos ang magbalos sa indo po, sa karahayan nindo asin danay na pagsuporta sa parokya. Salamat po sa mga naglingkod sa satuyang liturhiya, asin salamat man po sa satuyang online community for joining us via live stream. Assignment. Kung bako ngunya nabanggi sa aga, mag-imbitar po nin kasabay magkakan. Eat with your family, eat with your friends, para rumon ang mga relasyon sa lamesa. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bindisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos,
an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa paghingowang makaarog ki Kristo. Salamat sa Diyos. Sinusugo ang kahurang na